Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom mloog thiab tsoom saib txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas hnub no kuv tus kheej kuj tau rov qab los mus ntsib nej dua thiab. Es kuv kuj rov qab los mus npaj tau ib zaj dab neeg hais txog txoj kev mus yos hav zoov ntsib dab ntsib tsov txaus txaus ntshai pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Es cia kuv muab pib xws li nram qab no. Ces nyob rau yav ntuj puag thaum ub muaj ib lub zos txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob nws lub npe hu ua Yaj Maim no. Yaj Maim yog ib tug tib neeg uas muaj txuj dog dig thiab. Ces muaj ib hnub Yaj Maim txawm taug kev nqa nws rab phom Hmoob mus rau puag nram teb lawm. Ces lub sij hawm thaum uas Yaj Maim mus txog ntua rau nram teb ntawd lub hnub thaj tsam twb yuav ntseg ntawd, ces Yaj Maim txawm mus ua ua teb ib hnub twb thaj tsam li lub sij hawm uas 4 moos mus rau 5 moos, lub hnub twb yuav ntxeev rau puag tim npoo roob ntawd lawm thiab. Ces Yaj Maim txawm kwv nws rab phom Hmoob taug kev mus rau puag tim ib koog zoov ntxhov ntxhov lawm. Thaum lub sij hawm uas Yaj Maim tuaj mus txog ntua rau ntawm koog zoov ntawd, Yaj Maim txawm tuaj mus ntsia ntsia ib puag ncig ntawd tag, kuj muaj ob peb txoj nyuag txiv qhib thiab. Ces lub sij hawm ntawd tab tom yog lub sij hawm uas cov txiv qhib ntawd siav siav uas poob pawg lug ntawd, yeej muaj nas ncuav thiab npua teb mas yeej noj ua nws tshiab khi xwb ntag. Ces lub sij hawm caij nyoog ntawd nyob rau hauv koog zoov ntawd ces twb tsaus ntuj dub nyos, twb zoo kab teeb los yog zoo tsom teeb ntawd lawm. Ces lub sij hawm ntawd Yaj Maim txawm ntsia mus rau pem toj no muaj ob tsob ntoo tuaj ze ze ua ib ke khooj ib kis. Nyob rau sab pem ces kuj sawv kiag ib phab pob zeb los yog ib phab pob tsuas siab txij nkaus li ob tawm neeg ntawd thiab. Ces lub sij hawm ntawd Yaj Maim cia li mus tsuag tsuag mus nkag nplho lub kis ntoo ntawd mus nyob kiag rau pem hauv lawm ntag. Ces Yaj Maim txawm nyob rau pem ib chim thaj tsam twb tsaus ntuj ib pliag zoj, twb yog lub sij hawm uas yuav luag muaj 8 moos 7 moos ntau ntawd ntag. Yaj Maim txawm hnov kiag xyov yog npua teb los yog dab tsi tsuj nrov rhij rhij rhuaj rhuaj puag tom ib sab kwj ha los lawm ntag. Ces thaum no Yaj Maim xav hais tias yog npua teb lawm xwb no ntag. Ces Yaj Maim txawm nyob twj ywm kho nws rab phom zoo zoo to lawm ntag. Ces ib pliag zoj xwb qhov nrov rhij rhuaj rhij rhuaj ntawd los txog ntua rau nram ob peb tsob nyuag txiv qhib nrad. Yaj Maim mam li kab loo teeb saib kiag no ua li cas ntuj, yog tib tug txiv tsov txaij nraug khav, tus qhov twg mas sua yiv hauv av pliab loo nyooj lawm tab tom yuav dhia los rau pem Yaj Maim lawm ntag. Ces lub sij hawm ntawd Yaj Maim ntsia zoj kis ntoo ntawd kuj me thiab xwb, ntshe yuav tsis haum tus tsov nkag los thiab. Ces Yaj Maim kuj tso siab zog thiab. Ces lub sij hawm ntawd Yaj Maim thiaj li kab loo teeb saib seb tus txiv tsov yuav ua li cas rau Yaj Maim xwb ntag. Ces tus txiv tsov thooj txhij lub sij hawm ntawd tus txiv tsov cia li teb plaws ya loo nrad dhia los mus nrau tib teb nrov nthuj rau ob tsob ntoo los yog kis ntoo ntawd ua nws, ob tsob ntoo ntawd mas ua zog koog xwb ntag. Ces tus txiv tsov kuj nrau tsis dhau los rau hauv no nkag tsis tau thiab. Ces tus txiv tsov thiaj li rov qab los mus rau nrad, tuaj nrad rov qab dhia teb plaws tuaj nrau tib teg nrov ntoog no thiab, tab sis ho tsis dhau li thiab. Ces tus txiv tsov thiaj li rov qab loo rau nrad, lwm thib peb rov qab dhia tib plaws siab tshaj li qhov qub rov qab los nrau nrov toog ib teg los kuj tsis dhau li thiab. Ces lub sij hawm ntawd tus txiv tsov thiaj li poob los txawb ntua rau hauv av ua nws nplooj qhuav mas ya txig nqug ncho pa lug xwb ntag. Ces lub sij hawm ntawd tus txiv tsov saib zoj nyob rau nrad muaj ib lub pob zeb siab txij nkaus li ib tawm neeg ntawd nyob rau nrad. Tus txiv tsov thiaj li tib plhaw cuab zog pem no mus nce kiag tau lub pob zeb ntawd. Tab tom pliaj loos yuav luag dhia tuaj ntawd, Yaj Maim thiaj li tuaj pem no nta kiag nws rab phom Hmoob tsom qoos qoos mus rau tus txiv tsov. Tus txiv tsov thiaj li tib plhaw tuaj, Yaj Maim thiaj li nyem tib teb nws rab phom ua nws nrov nkig nkuav hav yeem lug, xa tib teb tus txiv tsov ib sab pob muag ces tawg rhev, qhov muag ces dig tag, tus txiv tsov cia li tuag kiag poob nrov poog rau hauv av lawm. Ces lub sij hawm ntawd Yaj Maim yeej tsis tau luag tawm mus qhov twg li lawm ntag. Yaj Maim thiaj li saib kiag rau pem Yaj Maim nrab qaum no ua li cas ho muaj ob peb tug nyuag ceg ntoo qhuav poob los nyob rau pem thiab. Ces Yaj Maim thiaj li sua tsuag tsuag ob peb tug nyuag ceg ntoo qhuav ntawd coj los mus sib tshooj ua ke. Yaj Maim thiaj li thau kiag nws lub teeb ntais coj los mus txhuam cig nrov plawg zem kiag cov taws ntawd, cig nrov voog rau Yaj Maim nte ib hmos twb kab kab ntug thaj tsam li 7 moos 8 moos ntawd lawm. Yaj Maim ntsia yeej tsis muaj dab tsi los lawm thiab. Yaj Maim thiaj li ntshai ntshai ces Yaj Maim cia li tawm plaws ntawm kis ntoo ntawd khiav ceev nrooj rov qab los rau tom Yaj Maim daim teb. Los ua teb ib hnub tsaus ntuj Yaj Maim cia li rov qab mus rau pem tsev. Ntshai kiag txij ntua zaus ntawd tsis kam tuaj plaub hav zoov los yog yos hav zoov ib leeg li lawm. Ces noj qab nyob zoo ib tsoom mloog thiab tsoom saib txhua leej txhua tus. Nyob rau zaj no ces kuv kuj muab nws tham coj los mus xaus tso tseg tham luv luv li ob peb nas this no rau peb sawv daws tau mloog tsis kev lom zem li ib nyuag pliag no xwb. Es cia peb mam li mus sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Nyob zoo nej sawv daws.